High sea is beauty ですね。海が beautiful, isn't it? 本当に綺麗ですね。まるで夢を見ているみたいです。It's truly beautiful. It's like I'm in a dream. そうですね。あなたと一緒にいると、いつも夢を見ているような気持ちになります。I agree. Being with you always makes me feel like I'm dreaming. 私もです。愛は永遠の象徴と言われています。その雄大な姿は私たちに永遠の愛を思い出させてくれます。The sea is said to be a symbol of eternity. It reminds us of eternal love. あなたを初めて見たとき、海のように心を奪われました。I was captivated like the sea. 私もです。あなたの優しさに心が洗われるような気持ちになりました。Your kindness washed over my heart. いいのように、私たちの愛も永遠に続くでしょう。どんな困難も乗り越えて、必ず幸せになります。Like the sea, our love lasts forever. We will overcome any obstacle and always be happy. あなたを愛しています。I love you. 私もあなたを愛しています。海辺で生まれた永遠の愛の物語 A love story born by the sea, an eternal love.